Hamdi, yang ko klai pur sini sedong dia bagi ya. Jesus. Hamdi, yang ko sedong. Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Bini bisingo joto tongmani o soitan no nwng sapradi. O hamya no nwng rwkhlaidi Kaitor. Tabole bisingo no srai srai khaidi. O tabole bisingo no srai srai khaidi. Free! Bam! Hallelujah, Jesus. Free! Hari, bini bisingni nokori thani. Thani, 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 Jesus. Free! Thani, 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 thani. Oborone bisingni nokori thani. Hallelujah, Jesus. Next. Romwi toni bono. Hallelujah, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oborone bisingni nokhordi. Oborone bisingni nokhorna nangnai. Oborone bisingni nokhorna nai hai ka swprakwi tongnai thapungno. Oborone bisingni nokhorwi thangbainai. Yo, kya oborone bisingni ma nokhornai tabole bisingno. Oborone bisingo nang tongwi manya soitan. Tabole bisingo nokhorna nangnai. Romdi. Romdi. Nokhorna nangnai tabole bisingo. Oborone bisingo nang tongwi manya. Tabole bisingo nang ma nokhornai. Jisuni mungbai nang oborone bisingo tongwi manya. Tabole nokhorwi thadi. Tabole nokhorwi thadi. Tabole thangdi. Thadi. Gosika de. Gosika. Nokhor thangna bile. Nokhorwi bile nang bini bisingni. Oborone bisingo nang tai habwi manya. Okay? Nang tabole bisingo nang ma nokhornai. Asablaba. Asablaba, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Please. Pasal, sorry. Bini bisingo joto hamya soitan no nwng khlai di Kaitor. Tabole bisingo nwng srai se khe di Kaitor. Nwng wanama singsa soitan ni samung bai Kaitor. Hallelujah, Jesus. Holy Spirit, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Holy Spirit, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Tabole bisingo. Nadi, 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 nadi. Hallelujah, Jesus. Holy Spirit, hallelujah. Sablaba, asablaba, hallelujah, Jesus. O borokni bisingo joto bemar, o borokni bisingo taboro nokori. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. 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 Free. Hallelujah, Jesus. As! Hani, oboroni bising nokhorni, hani, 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 Jesus, free. Hani, hani. Aini borok bwsangni. Tani, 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 tani. Tani, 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 tani. Hey! Hey! Yama kuni, yama kuni. Nwng tongwi manya. Ha? Hey! Hey, kwtharo bai swlai ma tanai bini bisingni. Ha? Ha? Satanai, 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 rinai, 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 rai, rai. Ma phainai, ma phainai, ma phainai. Hallelujah. Hallelujah. Bolo samung phan. Kaitorni phan. Jesus. Free. Yes. Ini para apa? Ha? Rishi. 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 Okay. Tabuk basa hai. Masa masa ko thai kita to. Nwng tamo wng saimanya? Saimanya. Nini sorita bo bahai ka dangsa khaidi. Aswk bai de, aswk bai de. Tisadi, malai, malo, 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 tisadi, tisadi, yakung tisadi kangsa, yakung kosok tisadi, tisadi, tisadi. Nini mung tamo? Gracie, para? Manikpara. Okay. Gracie. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Puilano takhukno hambai maro, amni ni kami pura sagani. Nwng tamo wngmani nwng, nini sori tamo problem? Kok sotoni sadi. Buphuru simi mo hai. Mane sas ta hai wngkha, sas kosto hai wngkha. Ni tongwi jai aram nangya. Hingke nwng, hingke nwng o jaga bade, o Hallelujah prayer khai se jwkang o jaga o thangkha. O jaga thaiya khuna. Oro no puila. Hingke tabuk nwng oro je wash khaimani bisingtwi kuno mungsa manwi phaiya da? Twi simi kwphang na. Hingke nwng o nini bohogo je manwi tongo hinwi nono nwng bahai khe saimankha? Takhani khaijago. Hingke oro tabuk surinai kuno da saimano? Wash khaijak di, hingke phainai hinwi sao na. Do hai chang khe do. O nini mung sadi mung? Rabon Debbarma. Puilano bukhuk chwngno hambai ma rwo, norokni thai bo jaga wngkha sagoro di. Chini para wngkhai Bokto Mohon para, oroni wngko Ompi, Ompi chini, bo. Chini wngko chu Ompi. Hwnkhe chwng oro hamnani bagwi u chwng phai. Puila no nongni rugi tamo? Chini rugi bo u wngko oro sajagwi umono tam sana naraoni. Bohok sao. Bohok sajagwi hama nao hum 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 khe. Hwnkhe kwpao, hwnkhe wngko mai mui chamaya, mohai rok wngo. Hwnkhe doctor rok thangkhe bo report maya. Oro phaimani bisingtwi tabuk tamo bahai mankha? Report rok bahai mankha Kaitorni bisingo Hallelujah Prayer Center o phaiwi. Oro phaimani hwnkhe wngko kisa bini bwsak rok wngko fresh wngo. Mane fresh hamkha. Mane kisa hamkha. Kisa le hammani nukha. Sorry, helengkha. Nin aswk ono jaga thangmani aswk jora phan himmaya. Bini mung tamo? Gwaldat Molsom. Oh, hwnkhe bo oro wash khaimani bisingtwi tamo phaikha bini? U bin wngko twi hai blue color hai phai. Kuphur phaio? Kuphur phaio. Kuphur, kuphur. Do acha hwnkhe. Hambai do. Bwkha khaksa. Aswk moto. Okay? Jota nang de tai do. Puila no norokno hambai maro, Hallelujah Prayer Center o phaiwi norok sori bahai ma tongkha. Surijak phaimani. Surijak. Tini to ang puila no phaio, hwnkhe surijakha, surijagwi ano suri rohorkha, wash khaidi hinwi nai, hwnkhe wash khaimani ang kwpakha, hwnkhe kobrok phaikha. Hwnkhe tabuk ta ang kisa mane hama hai ma tongo, mane hama hai samani komima hai ma tongo. Actually nini tamo sa? Ani actually hwnkha khe ani totra o yang twi khe kopha phainai jomi phaio. Hwnkhe aboni bagwi nini totra sao, yang o bekereng rok sao, hwnkha khe sir bo sao. Koi din rok wngkha mo hai mani? Ek bosor. Ek bosor, o ek bosor o norok kono jaga thaya koda? Doctor o thangkha, doctor thangwi naijakha, hwnkhe treatment khaikha, test khaikha, kunu mane test khaibo manjakya, kun phano ani thyroid test khaimani bo waitham test khaikha, kun phano manjakya. Hwnkhe bithi chaibo ani kun phano nangya. Hwnkhe oboni sai swkang hwnkhe tei kaisa koi hi Agartala thangwi nai kaisa bukhuk, Phola Kwthar bukhuk bai ang surijagwi kha. Hwnkhe aro bahai ma tong? Abo surijak pore ani kom, mane komi kha. Hwnkhe abo bagwi bo surijakmani, hwnkhe bano kisa free babe surinai hinwi sata. Mane thangwi nai ma tongwi nai. Hwnkhe tabuk ani kam pailaiya hinwi nai, ang tabuk oro phaigra kha ta surijakna hinwi nai. Apho, abo nwng koi din pore thangmani abo? Buphuru thangmani? 3-4 din hai. Hwnkhe borok khe sao aro tongo di hinwi, aro tongwi surijaknai hai ta satana. Nono. Aro tongwi ma surijak. Hwnkhe nini mung tamo wngkha? Ani mung de Minoti Debbarma. Minoti Debbarma, nini khe? Ani mung de belai belai hambai ma rwo. Kwthang Kaitorno se hambai ma rwo. Tini chini Kaitorni oro Phola Kwtharni samung tang phai khnakha. Ang khe poito tongo, Kaitorno poito khai ang khe hamnai hinwi nai. Hwnkhe chwng khe bo ek bosor dhore bini totra sajakmani ani logini, hai phano hamjakya, bibhinno test khaikha, khlai hamjakya, hai phano chwng to Christian bo. Chwng to Christian, hwnkhe chini motha hwnkhe to chwng to Biswamo Konjo Association ni, chini motha hwnkhe Bathumra, hwnkhe chini Bathumra mothani wngwi chini kaisa 12 motha kaisa obo charges tongo, aro chwng maso tala waisa chwng fasting prayer narwgo, a fasting prayer o chwng surilaio. Chini elakani jara bemar kotor manjak, baksa nok rok kwlaijak, obo kwlaijak hamthung hinwi nai chwng pode pon surio chini motha rokni, chini motha samung tangnai rokni pastor rok, deacon rok tongo, missionary rok tongo, hwnkhe mothani twiphang rok tongo, chwng borok manwi jotono chwng surilaio, Kaitorni ha warthung hinwi, boni kothoma teibo kaham pirjakthung hinwi chwng surilaio. Ang bisingo phano chwng aro surima bisingo boni abo bwskang khe ang khnakha, bono abo chathani khlaijak hinwi, buini nojor nango hinwi. Sabo nini logi da? Ani logi. Bo to chathani khaijakha. Bo chathani buini nok nang thung hinwi nai, o bo je surijakmani, a bukhuk bai sajak kha phung. Hwnkhe oro phaimani bisingtwi oro kunu saya koda? Tabuksa jora twi kunu saya kona? Ang to habya, bo se habo. Tini se puila phaio. Hwnkhe norok khwna rogo taisa phaiphinai kha? Nai, nai, komiya hwnkhe phainai. Khe chwng to tini chwng hothat se phaio. Ang bono bo saya je, Sadi. Ang bono saya je tini oro chini para kologo, para kologo hwnwi kubun chwng ang o para no naijak sinijak sa ano yang ani sinijak ani. Acha. Ang khe aswk kok kolok ta sasidi, hinkhe bini sori tabuk motamoti hamjakno hwnwi man, mane kisa komwi haima haima tongo ta na. Bahai wngkha bo, bo se saiman sinai. Do, haikhe hambai do. Do.